Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене программа мӗнле пурнӑҫланнине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн ӗҫ ушкӑнӗ сӳтсе яврӗ, ӑна Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Атя калаҫар, психологсем депрессие сиплеме сӗнеҫҫӗ. 15 градус таран ҫанталӑк ӑшӑтӗ, юр ирӗлсе пӗтӗ, анчах сивӗсем татах таврӑнӗҫ. Питӗрте ӗнерхи теракта пула паян хурлану кунӗ. Метрори взрывра 11 ҫын пуҫне хунӑ тата виҫҫӗн йывӑр суранӗсене чӑтаймасӑр вилнӗ, 50 ҫын ытла аманнӑ. Санкт-Петербург кӗпернатор ячӗпе республика Пуҫлӑхӗ те телеграмма янӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫурҫӗр хулари халӑхпа пӗрле хурланнине пӗлтернӗ вӑл. Ҫывӑх ҫынсене ҫухатнисене чӑтӑмлӑхпа ҫирӗплӗх суннӑ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвӗ иртмелле. Унта ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа еплерех пурнӑҫа кӗнине сӳтсе явӗҫ. Халӗ ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хатӗрленет. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи пулма суйланнӑ. Мускаври хыпарсемпе тепӗр сюжетра паллаштаратпӑр. Ӗҫ ушкӑнӗ пӗтӗмлетӳ докладне хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пӑхса тухӗ. Документа авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑн тӑватӑ тапхӑрӗн тишкерӗвне кӗртӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, виҫӗ ҫулта ҫӗршыври ҫур миллион ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Анчах та федераци программи авариллӗ ҫурт-йӗр йывӑрлӑхне тӗппипех татса параймӗ. Ҫитес вӑхӑтра регионсен бараксенчен ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли йӗркене ҫирӗплетмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кун пек ҫӑмӑллӑхпа тӗнчере урӑх нимӗнле ҫӗршывра та усӑ курманнине каларӗ. Ӗҫ ушкӑнне сахал мар ыйтусемпе сӗнӳсем тӑратнӑ. Енчен те ӑна Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем ырласан, документсене пӑхса тухса программӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртӗҫ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен куҫарса пӗтермелле. Мӗнпур ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлемелле, кӑлтӑксем пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫул-йӗр пахалӑхне, вӗсем ҫинчи ҫитменлӗхсене сӑнаса тӑма малашне ятарлӑ видеокамерӑсем пулӑшӗҫ. Вӗсемпе усӑ курса ҫул-йӗр ӗҫченӗсем вырӑнти лару-тӑрӑва тӗплӗн хаклама пултарӗҫ. Шупашкар-Сурское автоҫулпа кунне ҫӗршер автомашина иртсе ҫӳрет. Ҫулӑн икӗ енӗпе хунар юписем. Тимлӗреххисем вӗсенчен пӗрин ҫинче ятарлӑ видеосӑнав камери пуррине асӑрханӑ ӗнтӗ. Ҫук, автомобильсем йӗркене пӑснине шута илмест вӑл. Ятарлӑ датчикӑн тивӗҫӗ чылай анлӑрах. Ҫул-йӗр пахалӑхне, пӑр хулӑнӑшне тата ытти кӑтартусене тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ вӗсем. Кун пек постсем халӗ республикипех вырнаҫнӑ. Вӗсенчен килекен хыпар пӗтӗмпех Чувашупрдорӑн диспетчер пунктне пырать. Кунта тӑрӑшакансем мӗнпур ҫитменлӗхсем пирки подрядчиксене пӗлтереҫҫӗ. Вӗсен вара ҫулсем ҫинче йӗрке тумалла, вӑхӑтра юртан-пӑртан тасатмалла, юсав ӗҫӗсем туса ирттермелле. Хырӑм тутлӑ пулмасан ӑс-хакӑл чулне туптама та вӑй ҫитеймӗ. Федераци Канашӗн пайташӗ Вадим Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май ачасене мӗнле вӗрентнипе ҫеҫ мар, пӗлӳ ҫурчӗсенче мӗн ҫитернипе те кӑсӑкланчӗ. Вадим Николаев сенатор пуканне йышӑннӑранпа икӗ ҫул та ҫитмен. Чылай ҫул ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫленӗскер паян аграрипе апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерессипе тата ҫут ҫанталӑк пархатарӗпе тӗрӗс усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерет. Шкулсенче ачасене хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ҫитереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулта ҫакна курса ӗненме май пулчӗ. 2015-мӗш ҫулта пире чаплӑ оборудовани илсе килсе пачӗҫ. Эпир ытларах хамӑр хуҫалӑхри апат-ҫимӗҫсемпе хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр. Аш-какайӗ, пулли, чӑххи, творогӗ, сӗт-ҫу, пулӑ. Пурте ачасем валли. Тӑп сывӑ пулччӑр. Вадим Николаев вӗренекенсен тӗпчевӗсемпе те кӑсӑкланчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантаракан центр ҫуллахи лагерьсем йӗркелет. Ҫамрӑксем ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене тишкерме 20 кунлӑх районсенчи вӑрмансене йӑлӑма тухса ҫӳреҫҫӗ. Унтан тӗпчев ӗҫӗсем ҫыраҫҫӗ. Чӑнах та ачасене шкултан, садикрен, кӗҫӗн ҫав вӗсене природӑна сыхламаллине вӗрентсе пыни, кӑтартса пыни, хӑйсен аллипе туса пыни, курса туни, вӑл ахаль юлмасть. Ахаль юлмасть вӑл ҫавсем пӗчӗкрен ӳссе пырса вӗсем чӑнах та ҫӗре, ҫанталӑка, природӑна упракан ҫынсем пулаҫ тесе питӗ шанас килет. Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ, Чӑваш Енре Анне-атте ҫулталӑкӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта Тӗкӗрҫ катин ҫулталӑкӗ ятсемпе иртет. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ пӗр тӗвере пулса пыни Вадим Николаев шучӗпе республика тӗрӗс ҫулпа утнине пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Мальвина Петрова, Александр Петров. Вӗренӳпе тавлашу лапамӗсем, спорт вӑййисем тата хаваслӑ вӑхӑт. Ҫулла пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре регионсем хушшинчи Ҫамрӑксен хули форума ирттерме палӑртнӑ. Молгород проект кӑҫал та яшсемпе хӗрсене Атӑл леш енне йыхравлать. Ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен иртекен форумра тӑватӑ вӗренӳ лаптӑкӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Усламҫӑ пулас текенсем валли «Эсӗ предприниматель» текен секци ӗҫлӗ. Патшалӑх тата политика ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланакансем валли вара «Уҫӑ хула» проект ӗҫе тӑсать. Регионсемпе федераци шайӗнчи депутатсем ҫамрӑксемпе пӗрле ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Ҫӗнӗ юхӑмсен шутӗнче масс-медиа технологийӗсен лапамӗ. Кунта массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тытӑмӗнче тӑрӑшас текенсене кӗтеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне форумра волонтерсем пухӑнӗҫ. Вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерес кӑмӑл пулсан ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен форум йӗркелӳҫисене электронлӑ ҫыру ярса пӗлтермелле. Хутшӑну тӳлевлӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Патшалӑх Канашӗнче кунта виҫҫӗмӗш тата пиллӗкмӗш пухура депутат пулнӑ Игорь Кушева халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Йывӑр чире пула иртнӗ ҫулла унӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Ҫак кунсенче вӑл алӑки ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Депутат, общество деятелӗ, спортсмен, пулӑҫ, строитель, юратнӑ атте тата мӑшӑр. Игорь Кушевӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫак сӑн ӳкерчӗксенчен яр уҫҫӑн курӑнать. Ҫаратти тӑхӑннӑ самантсенче юлташсемпе пуҫтарӑннӑ е ывӑлӗсемпе пушӑ вӑхӑта ирттернӗ вӑхӑтсене сӑнласа кӑтартнӑ. Пирӗн юлташ, Чӑваш Республикин паллӑ патшалӑх ӗҫченӗ, бизнесра ӗҫлесе курнӑ ҫын, предприятине ертсе курнӑ ҫын, хӑйне нумай тӗрлӗ, нумай енлӗ кӑтартнӑ ҫын, пирӗн ҫывӑх юлташ, вӑл питӗ нумай енлӗ. Патшалӑх Канашӗнче вӑл бюджет комитетне ертсе пынӑ депутата суйланиччен вара бизнесра республикӑри тӗрлӗ предприятире тӑрӑшнӑ. Курава уҫнӑ май ӗҫтешӗсем те, тӑванӗсем те ӗҫри ҫитӗнӗвӗсенчен ытла вӑл уҫӑ чунлӑ ҫын пулнине, кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма пултарнине палӑртрӗҫ. Ҫулсерен ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ӑна «Депресси атя калаҫар» ятпа ирттерме палӑртнӑ. Асӑннӑ чирпе мӗнлерех кӗрешмелле, миҫе ҫын паян ҫӗршывра ҫав амакпа нушаланать, кун пирки Шупашкарти психиатри больницинче калаҫрӗҫ. Кӑмӑл хуҫӑк, нимӗн те тӑвас килмест, кирлӗ маршӑнах вӗчӗрхенетпӗр. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек кӑмӑл-туйӑм ҫут ҫанталӑк улшӑннипе те, витаминсем ҫитменнипе те, лайӑх канманнипе те ҫыхӑннӑ. Паян ҫӗр ҫинче 350 миллион ҫын депресси чирӗпе нушаланать. Аслӑ ҫултисем ҫеҫ мар, вӑл шутра ачасем те. Нимӗн те улшӑнмасан 2020-мӗш ҫул тӗлне ку чи анлӑ сарӑлнӑ чир пулӗ. Шупашкарти психиатри больници 55 ҫул ӗҫлет, чылай ҫул ҫак сиплев учрежденине ҫӳллӗ хӳмепе, хупалӑхсемпе, йывӑр чирлекенсемпе ҫыхӑнтарнӑ пулсан, паян лару-тӑру пач урӑхла кунта. Кашниех пулӑшу илме пултарать. В основном психотерапевтсем, психологсем и сексопатолог та пур, детско-подростковый психотерапевт та пур. Унта анлӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Нумай ҫул хушши ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем опытный. Ку центра кашни ҫын пыма пултарать, если ыйтусем пулаҫҫӗ пулсан. Мӗншӗн тесен кунта пыма направленисем илмелле мар. И лайӑх специалистсем ҫийӗнчех диагностика лартаҫҫӗ. Геннадий Добролюбов психиатри больницине Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен ҫитнӗ. Кунта вӑл уйӑх ытла сипленет. Йывӑр чирленипе операцие лекнӗ арҫын. Ҫакӑнтан депресси пуҫланнӑ та. Малтан килтен тухас килменнине туйнӑ, унтан ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ, юлташӗсем сивӗннӗ. Кунта килнӗренпе лару-тӑру ырӑ енне улшӑннӑ. Галина Климова вара психиатри больницине сипленме иккӗмӗш хут килнӗ. Сӑлтавсӑрах хӑраса ӳкнипе аптрать пике. Транспортпа ҫӳресси чӗр нушаччӗ тет вӑл. Здесь не просто врачи, здесь Кунта ахаль тухтӑрсем ҫеҫ мар, кунта чӑн-чӑн ҫемье. Вӗсем яланах пирӗн пурнӑҫра мӗн пулса иртнине итлеме хатӗр. Кирек мӗнле йывӑрлӑхра та пулӑшаҫҫӗ вӗсем, нихӑҫан та айккинче тӑрса юлмаҫҫӗ. Икӗ эрне ытла кӑмӑл хуҫӑк пулсан тухтӑрсем ятарлӑ специалистсем патне кайма сӗнеҫҫӗ. Паян кашни район больницинчех психиатр-тухтӑрсем пур. Ҫавӑн пекех 20 ытла ҫул шанӑҫ телефонӗ ӗҫлет. 8800 149 94 номерпе шӑнкӑравласа кашниех ята пӗлтермесӗр пулӑшу илме пултарать. Ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче вара Шупашкарти чарӑну вырӑнӗсенче психологи десанчӗсем ӗҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне студентсен хулинче депрессирен хӑтӑлмалли хусканусем тума вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Хӗвеллӗ ҫанталӑк та кӑмӑла ҫӗклеме пулӑшать. Синоптиксем ҫитес кунсенче самай ӑшӑтасса систереҫҫӗ. Анчах ку вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Канмалли кунсенче юр ҫунӑран ун хулӑнӑшӗ тата 5-10 сантиметр ӳснӗ. Балтика циклонӗ хальхинче Чӑваш Ен айккинчен иртсе кайӗ, ҫавӑнпа та юр урӑх ҫумасть. Юнкун тата кӗҫнерникун температура кӑнтӑрла 6-11 градуса ҫитӗ. Эрнекунпа шӑматкун кӑнтӑртан вӗрекен ҫиле пула термометрсем 10-15 градус таран хӑпарӗҫ. Анчах та кунпа ӑшӑ кунсем вӗҫленӗҫ, ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫуркуннехи ҫумӑр ҫитӗ. Ӑна пула юр ирӗлме пуҫлӗ е тӗппипех ирӗлсе кайӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ спутника тухнӑранпа пирӗн куракансен йышӗ кунсерен ӳсет. Халӗ Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене 8 миллион ҫемье курма пултарать. Куншӑн савӑннине вӗсем кунсерен пӗлтереҫҫӗ. Акӑ Йӗпреҫ районӗнче Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансем те пирӗн каверна курсан хӑйсен шухӑшне пӗлтерме васкарӗҫ. Ҫак Чӑваш Ен программи телевизор ҫине тухнӑранпа питӗ савӑнӑҫлӑ пулчӗ пире. Халь недавно ак спектакль пулчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пӑхса лартӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑма кӑтартма пуҫланӑран ҫав тери савӑнӑп. Яланах новоҫсене пӑхатӑп, веҫтисе пӑхап, новоҫсене пӑхатӑп, спектакле пӑхап. Виҫӗ кун концерт виҫ-тӑват кун каялла кӑна Вӑрнар районӗ кӑтартрӗ спектакль ялта. Питӗ ӑмсанса лайӑх вылянине питӗ тараватлӑ кӗтрӗм. Ансамбль Малинӑсен концерчӗ пӗр сиктерми, пӗр юрри сиктерми тӳрех пӑхрӑмӑр. Пуҫланнӑ хыҫҫӑнах ҫав тери тавтапуҫ Чӑваш Ен кӑларма пӗтӗм тӗнчипе кӑларнӑшӑн тавтапуҫ калас килет. Халӗ эсир хӑвӑра та пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Наци телерадиокомпанийӗ «Чӑвашсем Раҫҫейре» конкурс ирттерет кирек кам та тӑванӗсене, республикӑра пурӑнакансене тата ытти регионта тӗпленнӗ чӑвашсене хӑй саламне яма пултарать. Ҫакна ӳкерсе илнӗ видеоролика ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн страницинче вырнаҫтармалла. Чи ӑнӑҫлисем пирӗн эфира лекӗҫ. Йывӑр атлетика енӗпе Европа чемпионатӗнче Чӑваш Енре ӑсталӑхне туптакан Наталья Хлёсткина ылтӑн ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫей пухмачӗнчи пӗрремӗш медаль ку. 58 килограмлӑ виҫене Наталья тин ҫеҫ куҫнӑ. Пӗрремӗш тупӑшура вӑл 95 килограмм ҫӗкленӗ. Ку виҫҫӗмӗш кӑтарту. Штангӑна чышассинче вара ӑна ҫитекенни пулман. 119 килограмм иккӗмӗш вырӑна тухнӑ Ребекка Кох кӑтартӑвӗнчен пӗр килограмм ытларах. Пӗлтӗр Наталья Хлёсткина 63 килограмлӑ виҫере Европа чемпионки пулнӑччӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.